Jesuk borok o video no nai tongo khlai o jotoni no bai manaya keba buma nogo tongnai no tongnai hinoi. Tabuk ni o technology ni jorao norni logi o khlai sake scam ungnani bisi tokthaya. Jodi norok aware ingya hingkangke norok no scam hai no khlai sake boi khlai mannai. Awani bagui especially norokni bagui o video hingkangke o video no pulano hoite paithak jora joyasa nainadi. O kahani wngkha Paschim Bengal ni Hugli elakao Chandanagar colony ni. Ar jagao kaisa paribar tongo tei a elakao jotono rich family mamang yakeba gwnangrok mamang no tongo. Tei a elakao kaisa nok tongo ar jagao husband wife tei borokni bwsa khoroksa tongo. Husband business ni bagui fatar hasteo samung khlai tongoyo tei nogo hingka hingke bini bihik tei bwslan borok khoroknoi no tongo. Kok wngkha December 2020 ni. A jorao borokni bwslani birthday yakeba achaima sal palainani. Tei aboni bagui no bo bini bwslani birthday ni bagui bwsai bo kwrui jaba bo saksaichung no online order rwkha bwslani bagui birthday celebrate khlaina bagui cake. Tamni hingke fataro thangui paina hingke to bwslabo nogo saichung wngui thangnai birthday ni salo aboni bagui bo online no order rwkha jate nogo borok tunui rwna twijhe. Order rimani koyek minute yagulo kheno khoroksa borok sayo delivery boy bini bumung wngkha Vishal Verma. O Vishal Verma delivery boy jepro cake deliver khlainani thango apro o cake order rinai bwrui nonogui belai kheno naithokjak tamni hingkangke o je birthday boy ni buma naithokmani bo onek no naithogo. Tamni hingke Vishal o elakao ar jagao kusu no deliver khlaio manui rok. Tei bo deliver khlaimang oko bwsai mano je ar jagao a elakao tongnai rok jotono kusu rich family gwnang rok mamang hinoi. Tei jepro bo first time o bwrui no cake yafarnani thangui tongo apro o bwrui no nukmani baksa bai no bini bokhrogo kirima simjak planning wansugui tongkha. Tei o delivery boy Vishal ni thanio kaisa trick tongo je o trick wngkha bo borok rok bai belai kheno kaham khlaiui polite khlaiui kok sanani rongo. Tei bini o kok no khnaui jotono borok kaham hinui no wansugo amsake kok sana kwrwng. Cake deliver khlai pro o bwrui no cake yafarui bo kok thaisa thainui bini bwslani bagui birthday wish rok khlaikha. Tei saka je cake no tabuk rwmani chamani yagulo aboni feedback bo ready hinui saka o bwrui no khubui kaham khlaiui kok. Hingke saka chengkri borok jodi norok hai borok ni feedback kisa misa manui thangka hingke chini bagui obo belai kheno kaham wngnai abagui norok chamani yagulo feedback rwnani tapokdi omohai hinui kok kaham saka a bwrui no je order rwnai no. Tei a bwrui bo o kok rok no khnaui wansukha belai kheno borok kaham o chwlaba belai kheno innocent abagui o bwrui mwnui tei saka mwnui okay ang reui rwnai app tui je jagate order khlaio hinui saka o bwrui. Afro keno o chwla saka angno ani personal number rwui tongo. Tei aini phaising tui nini thanio call sokphainai. Tei afro keno a borok no feedback sannai. Nini personal number bo rohori jwng no aro call khlainai hai rok hinui saka. Tei saka o nini number o call khlaika hingke nung sadi je Vishal Verma no cake deliver khlainai bini behavior rok kok sama rok belai kheno kaham politely kok sao tei cake rok bo belai kheno thokka deliver service rok bo belai kheno kaham jater bot kok sadi hinui saka. Number sanjakmani yagulo kheno o bwrui bo ukulok bwskang wansukyaui o delivery boy no number reui rwkha.
tamni hingke bo to saimania bo tamno wan sugui or jagao number san aterok jebo skango khnamani o kongno no kubui hine wan sugui bo number rewi rekha bono ar jagano hoite call sopai ka hingke feedback kahama ke rewi ronai hinai akon ang feedback rewi ronai jepro call faika hingke call kaham kaham sawi nangta wana di hinai bo nogo habi thangka o delivery boy bo bini paisingo lai thangka hingke 4-5 din yagulo kheno o bwrini aro kaisa unknown number by call sopaikha te o unknown number ke oniya bono je delivery boy cake deliver khlainai bini number no hingke bo call khlai pulano saka mem angno no 4-5 din sekang je cake deliver khlainai o delivery boy se tabu angno no call khlaio nini feedback nahanani bagui hinui saka hingke bo sungkha puilano cake bahai nangjak hinui abni yagulo kheno o bwri bo samatui no kaham kaham kok saka hingke te o sela saka apro kheno mem angni number no company ni kotor head no rina thangui tongo bono no call khlainai hingke jenang ano samani ama haike no sadi ni saka phia babono no call khlainai to bo video call khlainai call khlaikela hingke nung a video call lo ko kaham kaham sadi rokhin saka o bwrui video call jorabo belekino kaham tongthun o kori borok ni ang video call lo kok thaisa thainai kaham sawi kok sawi rokha hingkele bini no chanai hinui o bwrui wansukka phia babo okolog ni kong no kuno phano sijaya hingke o bwrui bwtei sahaina hai saka akon jepro video call sokpaio ang feedback rewi rena hinui hingke te koi gonta ni yagulo kheno bini aro unknown number by video call sokpaikha te video call romui arjao kaisa borok bwsajak ebo kheba asukjak tongo khoroknui bo call khlaiui video call sungo je bisal barmano no 5-6 din sekang cake deliver khaimani o cake rok bahai nung feedback ready hini saka te o bwrui bo haino hai amsuk jora bo belai kheno solana kono phano sijaya kaham khlaiui no kok saka o cake belai kheno kaham te bisal barman behavior bo belai kheno kaham politely kok sao te delivery service rok bo time to time am hai rok hinui kaham kaham kok saka bisal barmani bumungui o video call bisile lokthaya 40 ni hoite 50 omok kahai second ni bisingo no khlai paio te omni bisingo joto kaham kaham kok no saka o bwrui video call khlai pai mani yagulo call toni urekha te 4-5 din sapta kaisa ni yagulo kheno bini mobile whatsapp o kaisa photo sokpaio te o photo no download khlaiui naimani yagulo nukha bini no mokhang nude photo sago kuno phano rekre khlaiui photo bojak te obono nai khangke bono bo kisapono khimnani korui edit khaijaya haise angui tongsuo hingke amsuk jorabo o bwrui kuno phano sijaya bini o nude photo video bor jagano hoite sokpaika te saborohor kuno phano wansuk jagya tobo bo kiri jagoi tongo sabo amhairo khlai kana hinui tobo bo wana jagui aje photo rohamani aro na aro teisa call khlaio phia ba a number hingke already switch off se o bwrui a condition o belai kheno wana jago tamni hingke bo to amtirok wngma sikorui bahai ke sagori kori khlaiui sabo amhaike video photo rok swnam kana hinai te wana jangma bo wansukka o je delivery boy bisal barma no call khlaiui nayan hinai te bisal barma no call khlai saka anthani kaisa photo te video sokpaio te omo or jago sagori kori khlaiui sokpaikha hingke omo sabo swnamka bahai ke swnamka ang kuno phano pala chammalia hinui bisal barma no joto kok sawai khanarikha o bwrui ajrao chamra kamra wngui kirijagui bisal barma no se help sanna bagui call khlaimani tamni hingke bo taro kebono phano siniya bo baisi number rok nahar laiui omo haike feedback reui kok thaisi thaini kaham politely bagui kok sao abagui bono borok kaham hai ma tongkha bo haini bagui bo wansukha bono help sanka hingkele
bole borok bo kaham help khlaiani hinui hai hini se call khlaimani phiaba apro bisalbar ma call romoi saka madam jening thani video tei photos rok sopaimani nude sagori kroi khlaioi obo ke boro hoya obo ang no swnamoi rohoro hinui obo khnamani yagulo o buribo belai kheno sok nangjak bahai ke omhai wngkha hinui boba belai kisi borok kaham khlaioi kok samani bahai ke omhai ke khlaika kijapano wansugui manliya ajrao bo tei bisalbar ma saka kola apro nung jodi se o video te photos no delete khlaina muchungka hingke tei nini video photos rok viral khlaina muchungya hingke nung omhai samung khlaidi jefru nogo borok kwrui apro hundi omhai hini saka o bisalbar ma hingke video belai kheno logoi thangka next part nogoi mannai norok tamo wngkha hingke paithak jora naimani bagi belai kheno hambai next part naina muchungka hingke joto please comment khlai sabai di।